Çocuğunuza astım teşhisi konduktan sonra ataklar olduğunda nebülizer cihazla sıvı şeklinde ilaçları bir hafta kadar hastane acillerinde veya evde kendinizin nebülizeri varsa veriyorsunuz. Ama sık böyle makinalık olmaması için bir takım koruyucu ilaçlar veriyoruz. Turuncu fısfıslar var. Düzenli olarak sabah bir akşam bir oradaki doktorlar başlıyor. Bir de mavi fısfıs var. Mavi fısfısı da işte koşup oynadıklarında öksürük gelirse dinlenmekle geçmezse sıkmalarını istiyorlar. Bu turuncu fısfıs kortizonlu, mavi fısfıs kortizonsuz. Bu turuncu fısfısı sabah bir akşam bir düzenli aldığı için ikide bir atağa girmiyor, ikide bir sıkışmıyor, ikide bir daralmıyor. Normal bir hayat sağlıyor. Zararı o kadar yok ama çok yüksek dozda, yani mesela makinayla sürekli yüksek doz kortizon alıyor. Tabii ki bir takım sakıncalar oluyor. O yüzden buradaki amaç mümkün olan en az kortizonlu ilaçla mümkün olduğunca kontrol.